บุญให้คนนั้นที่เคยเมื่อวันก่อนที่ก็วันนี้ วันอังคารที่4 เดือนมิถุนายนพุทธศักราช2556ที่สวยนะท้องเนี่ยสรุปตุนคุณเนี่ยชวนละดีมีงานเนี่ยก็วันนี้เยี่ยมทั้งหลายตามเจตนาศรัทธาที่เกิดขึ้นก็เลยมาถวายพระทหารแก่พระสงฆ์แม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมถวายเครื่องสังฆทานจะถูกปัจจัยเพื่อจะได้บำรุงพระพุทธศาสนา ขออนุโมทนาสาธุด้วยเราทำบุญทำทานเราก็ยอมได้รับผลตามกุศลกรรมที่เราสั่งไว้เราทำคุณงามความดีเราก็ต้องยอมได้รับผลที่ดีไม่ต้องขอให้โดยธรรมชาติแล้วก็กรรมกฎแห่งกรรมแต่นากุฎอยู่เรียกขามามีจีนเนี่ยเสนาสราริยาเนี่ยรู้ได้ในอาราชเดชด้วยเจ้าก้าวในอจุตยากูจะมีรอยยาชีมาอิจาบารีสุดองมาดองบอกการจูเบียอยู่ส่วนก้าวหน้าเราได้ด้วยจังก้าวหน้าจูกันดามาเว้เดี๋ยวก้าวหน้าจูริยาดิกันดาบอกด้วยอุตุก้าวมุ่งในปิจาระบอกเพราะเราอยากจะได้มีความสุขในชีวิตถ้าเป็นไปได้อยากถึงความสุขที่ประเสริฐพระนิพพานแล้วก็ทำบุญทำทานก็ยอมได้ตามเจตนาศรัทธาของตนสำหรับทางโลกก็ยอมได้ตั้งแต่ตอนนี้นะอากาศที่ก็ให้ผลไม่จำกัดการแล้วเราจะได้ถึงพรหมสุขพระนิพพานก็ยอมเป็นเหตุปัจจัยและเนี่ยส่งเสริมไม่ได้ชาตินี้ก็ชาติหน้าไม่ได้ปีนี้ก็ปีหน้าการที่เรารักษาศีลธรรมสำรวมกายวาจาของตนเราอยู่ในศีลธรรมมีศีลธรรมที่บริสุทธิ์ก็ย่อมได้รับผลประโยชน์ที่เราได้รักษาศีลธรรมเราไม่เบียดเบียนใครเราช่วยเหลือผู้อื่นให้มีอายุยืนยาวสุขภาพงามแข็งแรงมีทรัพย์สมบัติสมบูรณ์มีครอบครัวที่เป็นสุขมีความสามัคคีก็เราเองก็ย่อมได้รับผลประโยชน์มีอายุยืนยาวสุขภาพงามแข็งแรงมีทรัพย์สมบัติสมบูรณ์ก็มีครอบครัวที่มีความยืนเป็นสุขเราทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนาทีละที่อันนี้พิสูจน์เนี่ยพวกผมอยากมามีกายกรรมวิจิการอยู่สังเทมีรัญญาการีมีอันใดไม่ใจเอาอันใดเสียเอาจำไม่ก็สีบอยก็อินเอาอีดีตายยังไม่เสียเอาอยู่ดูปีรับเฉลี่ยด้วยเจ้าอาจารย์นี่อาชีพตีลายจุดยาวมีตัวนี้เนี่ยก็เลยเว้ยแต่สีจริงจำมาจริงสีสุสานอะไรปีสุจริงสาจิตจุดยาวยังไม่ยาชีมาพิบาลเลยနောက်တမလုံးဘွားမှာဆိုလည်းပဲဒုက္ခရိဘဘွားရောက်စီနေတဲ့ကြောင်းထောက်ကံကောင်းဖြစ်တယ်လို့နိဗ္ဗာန်နဲ့အောင်ပေါင်းဖို့ကိုကြီးထောက်ပံ့ပြီးမဲ့အားကောင်းတစ်ခုလည်းဖြစ်ပါတယ်เมื่อเรารักษาศีลธรรมที่ดูแล้วว่าใครๆก็รักชีวิตของตนใครๆก็รักครอบครัวของตนใครก็รักทรัพย์สมบัติของตนก็ตัวเราตัวเขาเอาใจเขาใส่ใจเรานั่นแหละเมื่อเรามีความคิดพิจารณาที่ถูกมีเจตนาชื่อในกรรมกฎแห่งกรรมเราก็ไม่ทำสิ่งนี้ไม่ดีทำแต่สิ่งที่ดีก็เนื่องจากกายของเราก็ยอมเกิดผลประโยชน์มากมายถ้าจะตายจากชาตินี้ไปก็สุคติภูมิ
ยินดีต้อนรับเราเสมอสำหรับผู้มีศีลธรรมပြီးတော့တခါအချိန်ခါကာလအားလျော်စွာပေါ့တရားဘာဝနာနဲ့ပွားများအားထုတ်ကြပါတယ်တရားဘာဝနာပွားအားထုတ်ကြတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အသိဉာဏ်ပညာတွေတိုးတက်လာတာပေါ့မရရှိတဲ့ပညာတွေရရှိလာရရှိတဲ့ပညာတွေအသိဉာဏ်တွေစားတဲ့ဘောတိုးပြီးတော့ရင့်ကျက်လာတဲ့သဘောရှိပါတယ်เมื่อเราเจริญวิปัสสนาภาวนาปัญญาญาณที่ไม่เกิดขึ้นมันก็เกิดเพราะอะไรเรามีสมาธิจิตใจที่สงบจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์เรามีศีลธรรมที่บริสุทธิ์การเจริญภาวนาไปปัญญาวิปัสสนาปัญญาที่ไม่เกิดมันก็เกิดขึ้นวิปัสสนาญาณที่เกิดขึ้นมันก็ยอมเจริญแก่กล้าขึ้นเรื่อยๆไปก็แสดงว่าการเจริญภาวนาทำให้เราเกิดปัญญาတရားဘာဝနာပေါ်များအထုတဲ့အခါမှာမိမိတို့အနေနဲ့သီလနဲ့ပြည့်စုံသမာဓိနဲ့ပြည့်စုံစိတ်တည်ကြည်မှုရှိတဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အသိဉာဏ်ပညာတွေဟာဖြစ်ပေါ်လာတော့တာပေါ့အသိဉာဏ်ပညာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီလောကီရေးပါမှာလည်းပဲမိမိရဲ့ဘဝကိုအပြည့်ကင်းချမ်းသာတာနေအောင်ထောက်ပံ့ပေးနေပါတယ်เมื่อเราเจริญวิปัสสนาภาวนามีปัญญาเกิดขึ้นไม่ต้องว่าทางธรรมทางโลกก็เราสามารถใช้ปัญญาของเรานี้ความคิดความเห็นที่ถูกต้องของเรานี้อยู่อย่างไม่มีผิดมีภัยไม่มีโทษอยู่อย่างเป็นสุขยอมได้ผลทันตานั่นแหละถ้ายอมได้พยาชิมพรหมยก็ဝိပဿနာတရားပေါ်များအထောက်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှာတောကပရိဒီဝါဆိုတဲ့ဆိုရင်မှုတွေငိုကြွေးမှုတွေအဲဒီကဒုက္ခပေါင်းကနေပြီးတော့လည်းလွတ်မြောက်နိုင်ပါတယ်တဲ့။ဒါပရမကြောင့်แสดงไว้ในสติปัฏฐาน4ว่าผู้ที่เจริญวิปัสสนาภาวนายอมทำให้เราพ้นจากความเศร้าโศกเสียใจความรำไรรำพันได้เพราะอะไรเพราะเรามีปัญญาเรารู้จักคิดเรารู้จักพิจารณาเรารู้จักปล่อยวางนั่นเนื่องจากปัญญาของเราอธิญาณปัญญาสิญญาณရှိလာတဲ့အခါကျတော့ဒီလိုလောကဓာတ်နဲ့ကြုံရပေါ့လောကပရိဒီဝါလည်းမဖြစ်နိုင်ပါဘူးပူဆွေးမှုကြွေးမှုလည်းမဖြစ်နိုင်ပါဘူးအတိညာပညာယုံနာဓမ္မသင်္ခါရတရားတဲ့သဘောဓမ္မမြဲတဲ့သဘောတွေအစင်ရတဲ့သဘောတွေအဆိုးမရတဲ့သဘောတွေဒီသဘောတွေသိထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဝေဒာမှုဆွဲလမ်းမှုလည်းမရှိတော့ဘူးပေါ့မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဆိုရင်တော့ကဖြစ်เสียရတယ်မလို့ပါငွေကြွေးเสียရတယ်မလို့ပါဒါကြောင့်ပဋ္ဌာန်းတရားပေါ်များအထုတ်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များမှာနောင်ဘဝအဆောင်เสียမလို့ပါခုလည်းငင်ဒိဋ္ဌနောက်တော့ကပရိဒီဝါနဲ့ကင်းမြောက်လွတ်မြောက်နိုင်ပါတယ်การในชีวิตของเราทุกท่านก็ต้องการจะมีความสุขโดยเฉพาะอยากจะมีความสุขใจนั่นแหละทุกกายไม่เป็นไรแล้วนะใครๆก็ไม่อยากจะมีความทุกข์ใจอยากจะมีความสุขเมื่อมีความสุขก็ทำบุญทำทานนั่นก็พอทำให้เรามีความสุขบ้างอยู่มีศีลธรรมก็ทำให้มีความสุขบ้างอยู่แต่ไม่ใช่ความสุขที่ถาวรแน่นอนที่ให้ถาวรแน่นอนก็เราเจริญวิปัสสนาภาวนาเมื่อเราเจริญวิปัสสนาภาวนาเรารู้ถึงธรรมชาติของรูปของนามที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตารู้จักปล่อยวางมีความสุขเรื่องด้านจิตใจย่อมเกิดขึ้นแน่นอนจะเจออุปธรรมโลกธรรมโลกธรรมอะไรก็แล้วแต่เราสามารถรู้จักคิดพิจารณารู้จักปล่อยวางอันนี้แหละได้ผลประโยชน์มากแต่ถ้าว่าเรา ปฏิบัติทำไปเรื่อยๆจนกว่าวิปัสสนาญาณของเราแก่กล้าขึ้นบรรลุมรรคผลนิพพานไปก็อาจจะไม่ต้องมีความเศร้าโศกเสียใจเลยตลอดชีพในชาติต่อไปก็ได้อันนี้ก็คือผลประโยชน์
เนื่องจากผลประโยชน์ที่เราตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติธรรมอาเดียบวนาปอมยาอาทุจามิสโรชิလောကမှာကြုံတွေ့နေကြတဲ့လောကဓာတ်တရားတွေကနေပြီးတော့ဆင်ញင်မှုတွေးခေါ်မှုတွေမှန်ကန်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်စိတ်ဆင်းရဲမှုတွေမဖြစ်ပဲငိုကြွေးမှုတွေမဖြစ်ပဲနဲ့စိတ်ချမ်းသာမှုရနိုင်တယ်လို့ပေါ့ဝိပဿနာတရားကိုစတဲ့ဘုတိုးပြီးတော့ဘောများအားထုတ်နေရင်တန်းရင့်ကျက်လာတဲ့အခါမှာနောက်ဆုံးမဉ္ဇဉ်ပူဉ္ဇဉ်နဲ့အောင်ရနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒီချိန်ကျရင်ဒီငိုကြွေးမှုတွေလောကပရိဒုက္ခဖြစ်မှုတွေဒီဒေါသတရားတွေသစိတ်တရတပယ်ရင်လည်းပယ်နိုင်ပါတယ်နှလုံးအုပ်တုံးပယ်နိုင်တဲ့အထိလည်းဖြစ်နေစရာအကြောင်းရှိပါတယ်တဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့အားလုံးတော်တော်များမိရတအားရမြနေစဉ်နဲ့မြဘဝမှာဒါနကုသိုလ်တိလကုသိုလ်တွေဘာဝနာကုသိုလ်တွေပြုစုပြုတော့ဘဝများအားထုတ်လို့ဒီဘဝမှာလည်းကျမ်းစာမှာချမ်းသာနဲ့ရှိပြီးတော့ဝိပဿနာဉာဏ်ဒီတစ်စိမ့်နဲ့တစ်စိမ့်ရင်းတဲ့ရင်းပြီးတော့နောက်ဆုံးမှာဒုက္ခပေါင်းကင်းခြင်းရမှချမ်းသာစိတ်ဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုရမပြုနိုင်ရပါစေလို့နှဆန္ဒပြုပါတယ်ขอพยายามทั้งหลายใช้เวลาใช้ชีวิตของตนให้มีประโยชน์นานแล้วแต่โอกาสเวลาจะอำนวยกระทำบุญทำทานไว้บ้างพยายามสำรวมกายวาจารักษาศีลธรรมของเราไว้บ้างก็ที่สำคัญที่สุดก็ให้เจริญวิปัสสนาภาวนาไปด้วยได้เจริญวิปัสสนาภาวนาไปด้วยแสดงว่าเรามีทางฐานะกุศลศีลกุศลภาวนากุศล3ประการอย่างสมบูรณ์บุญกุศลนิยมคุ้มครองเรารักษาย่ำทั้งหลายชาตินี้ก็ยอมมีความสุขกายสุขใจได้อยากให้ท่านทั้งหลายพยายามบำเพ็ญทานศีลภาวนาให้ยิ่งขึ้นไปท่านทั้งหลายมีความสุขกายสุขใจจุดีมีใจต้องการปรารถนาสิ่งใดสมความปรารถนาให้มีดวงตาเห็นธรรมกันทุกท่านเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
Today is the June 11, 2013. So all of our devotees come to offer lunch to the monks, the novices, nuns, and meditators. About over 30 people. So your contributions today is greatly appreciated. I would like to say sadhu, sadhu, sadhu. So since yesterday we start to practice meditation. When we practice meditation, we should have the main object of meditation. Someone used to tell me about this meditation, didn't focus anywhere, just empty the mind. So almost impossible to empty the mind. Even though you used to have the primary object of meditation, your mind cannot fit it. Still run away, still wanders. Just empty the mind without having any object. It's impossible to gain concentration. That's what the Buddha said. To purify our mind from greed, anger, delusion, and so on, we need to be mindful. So practice mindfulness meditation or insight vipassana meditation is the only way, the best way to obtain purification and liberations. In Pali, because the Patana as mindfulness meditation contemplate on our body, physical activities. Sometimes contemplate on feeling, sensations, and emotions. Sometimes we need to contemplate on our thought. Some we need to contemplate on just the mental hindrances and so on, like sensual desire, evil, and so on. So a lot of meditation object. So whatever obviously appears in this present moment, we have to contemplate on that. For the main object of meditation, then we focus our mind on our breath, breathe in and breathe out, or on the abdominal movement, rising and falling. This may be contemplate on the body. During sitting meditation. So other times, so any physical activities, you're bending, stretching, moving, you have to contemplate on that. Be aware of every physical activities. Especially when we sit meditation, we focus on the abdominal movement, rising and falling. So we can call it the main object of meditation or home object of meditation, because they always appears since you was born until we die. You don't need to looking for somewhere else. You don't have to buy it. Always appear.
So we are very, very lucky to be as human beings, come across that's the Buddha's dispensation. We have this golden opportunity to study, to know, to practice how to purify our mind, to get liberated from all kind of suffering. That's why we are fortunate to be as Buddhists, as human beings. Here what we need faith, confidence. For the non-meditators, every day since you open your eye, mostly just the mental defilements arises on and on, again and again. So in this world, somebody has mental suffering after they die. Some become as head being, become angry ghosts, demons, animal, and so on. It's not someone created. They themselves create themselves because of this greed, anger, delusion, and so on. In this present life, have to suffer a lot. In the future life, to go to miserable state, unhappy realms. So the Buddha see that out of the great compassion of the Buddha, loving kindness of the Buddha, he realized all beings liberated from the suffering and purify their mind. Purify the mind's mean to purify our mind from greed, anger, delusion, and so on. If we don't have faith, confidence, we don't have wisdom, so even you have great opportunity to study, to practice, you will not do that. Like today, all of you comes to be a temporary monks, temporaries, novice, non. It's based on your confidence. It's the great opportunities to renounce the world for some days, some week, some time. So you practice meditation. When you come to practice meditation, you try to be mindful. Every physical activities as mental processes, does your mind become pure? For example, you try to focus your mind, your primary object of meditation, rising and falling, or breathe in and breathe out. At that moment, no room for greed, anger, delusions to arise. This your mind become pure. So we need to just purify our mind by this practice meditation, to be aware of just rising and falling, or breathe in and breathe out. So when you practice walking meditation, when you're standing, you know you are standing. So as I told all of you, when you're standing, you know this present moment, you know you are standing. You say standing, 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 for 3 times, 4 times. So your mind
Put your mind from your head to your soul, till you stay in the present moment. When you intend to walk, you may imagine you know yourself, you realize your mind, you want to walk. Then you may imagine intending about 3 times, 4 times, and then you start to walk. When you walk, there are many, many stages. So just normally, just walking. Then you start to lift your legs, and you drop it down. So the movement of your legs, the noting mind should be simultaneous. Say walking. This means you contemplate on the body. So the moment you practice walking meditation, the movement of your leg, your foot, is not a person, it's not a man, it's not a woman. So because of your mind want to walk, and then you're walking. It's mind also is not a person. It's the nature of the mind is knowing the objects. Always knowing the object. This you understand the nature of this mind and body. Just this mind and body interrelated as cause-effect. During this walking meditation, because your mind wants to walk as the cause, and you are walking as the effect. So just cause-effect. You understand just mind and matter, mentality and physicality. Except this mind and body, mentality and physicality is nothing else. So you will come to know about it later on. So for the beginner, you don't need to think about anything. Just follow the guidance. Just try to focus your mind on your walking, and then you will gain concentration. After you gain concentration, this concentration will give rise to wisdom. You start to know every moment, every walking, every step, just mind and body. Except mind and body is nothing else. You realize that there's a wisdom, we call it wisdom. You'll be able to classify where is mind, where is body. It's normally, as already know, for non-meditator, just I'm walking, I am sleeping, something like that. It's no I, no me, no mind here, just mentality and physicality. So this is how to purify our mind. We have to contemplate on the body. So regarding about contemplate the body, we have many sections to study, to learn, and to practice. Just briefly, to understand. For example, sometimes you sit, meditate, you feel hot body. Hot is physically is we call the fire element. Just one kind of physicality. Some maybe you feel cold. This fire elements. You will see the movement of your abdomen rising and falling, or breathe in, breathe out, as in and out. This air element is the physicality, not a person, it's not a man, not a woman. So sometimes you feel pain is one part of your body. At that moment, you stay with the pain, focus on the pain. It's not
on your breath in and out, not on your rising falling abdomen. If the pain arises, stay with the pain. Try to focus pain. Pain, just pain. Don't identify with yourself. Oh, this is my back's pain, my leg's pain. No back, no leg. Just pain, just pain. Just try to be patient. So we practice inside Vipassana meditation. We try to train our mind to be able to patient what happens to our body. If you be able to patient about your pain and about your physical pain, you will be able to be patient in outside world. You can let it go. Otherwise, no patient, you cannot let it go, you will suffer a lot. That's why to overcome the physical suffering as well as mental suffering, we need to practice, train our mind. It's not only one time, one day, 1 week, 1 month. The rest of our lives, we need to practice meditation. Because if you don't practice meditation, when you see, you hear, you smell, you taste, you touch, you think about something, just greed and anger arise all the time. This is the cause of suffering. Just make your mind is polluted. That's why we need to beautify our mind by be aware of every physical activity, every object, what is appears to our eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. So when you focus your mind on the pain, this means in Pali language they call Vedananupassana, Satipatthana. Contemplate on the feeling, the physical, this pain. So it's not only for the body, even mental feeling. Sometimes you feel happy about something, sometimes you feel sorry about something. So when this feeling arises, so be aware of that. So whatever arises in this present moment, we need to be aware of that. Otherwise, you feel sorry about something, just anger arises on and on. So we need to stop it. How to stop it? So we need to use this meditation technique. Be aware of that. Make a mental note. So we're sorry, just sorry. Stop. And then return to your primary object of meditation. Sometimes emotions arise. So we need to realize that, be aware of that. Don't let it continue on and on. Try to come back. After you realize that, come back to your main object of meditation. Sometimes we get about the mind, especially the mind. Even though you try to focus your mind on your home object of meditation, or the rising, falling abdomen, or breathe in, breathe out, your mind will go out, think about something, plan to do about something, imagine about something, go here and there all over the world, wanders all the time. What do we have to do with that? No, don't let your mind just wanders like that. You need to realize that. If you think about something, just make a mental note, thinking, stop thinking, and return to your main object of meditation. If your mind wanders, just make a mental note, wandering, and come back to your main object of meditation. This is called Chittanupassana Satipatthana. Now maybe good mind,
wholesome mind or unwholesome mind. What kind of mind arises or is this object of meditation? Even you get angry, because thoughts are angry. This anger, it becomes the meditation object. So you get angry to the angry. You will know this anger arises and disappears. You know this arises. You know it's disappear. Did you start to know the impermanence of this mentality? So we need to practice this meditation to understand the nature of mind and body, what they really are. So mind always takes the object. It's the wonders all the time. Think about this or that all the time. This is the tendency of our mind. Don't be disappointed. We learn, we get to know about their nature. That sometimes you may have the sensual desire. You want to see something, you want to hear about something, you want to eat something. What you already have, you want to have more. Or you want that right now, you want it in the future, just think about that. So if you think regarding about the form, the sound, the smell, the taste, the touch, and so on, it's because sensual desire. The sensual desire is the one kind of, that's the mental defilement. It's polluted your mind. Because of this sense desire, and then you will do something, you will say something. There's a lot of action will arise. And then because of this action, you will receive reaction, that's all. So sensual desire is not wholesome thought, it's not wholesome mind, it's unwholesome mind. As unwholesome mind, what will you give to the soul? Will give unpleasant results. So that's why we need to purify our mind. Don't allow this sensual desire, ego, and so on arise. So we need to practice meditation. That's why since we get up in the morning, until we fall asleep, so anytime, anywhere, any posture, be aware of every physical, mental processes. Try to be aware of what happened in this present moment. And then you will know their nature. You will realize that this mind and body just come and go, arising and disappearing. So by doing this, by practicing this meditation, you will gain the wisdom, insight with personal knowledge, higher and higher. And finally, you will be able to get rid of some kind of mental defilement, can attain Nibbana. Nibbana here is the supreme bliss. It's not have to wait until next life. If you practice meditation, you see this arising and disappearing of mind and body. This means you see the suffering. When you see suffering a lot, you don't want to be as human being again. You don't want to be any kind of being. So it's no desire, no craving, no attachment arise. So because you see the suffering. So when you see suffering, at the end of suffering, you realize the supreme bliss. That's why all of you use this the greatest opportunity, the golden opportunity we as human beings come across the Buddha Sasana
we have a chance to study and practice just the method how to overcome suffering and gain supreme bliss. May all of you be able to practice this insight vipassana meditation and overcome physical suffering as well as mental suffering and experience this ultimate truth, ultimate peacefulness, supreme bliss, nibbana in this life. Thank you for your attention. Cái điều này là thao này sẽ đâu của này cho nó sẽ đâu yết trả lời này cáiวันนี้วันพฤหัสที่13เดือนมิถุนายนพุทธศักราช2556บรรดาโยมทั้งหลายก็ได้มาถวายภัตตาหารแก่พระสงฆ์สามเณรแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมบางท่านก็มีลูกชายเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อจะได้บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญายิ่งขึ้นไปย่อมเป็นมหาบุญมหากุศลสำหรับผู้ที่บวชสำหรับผู้ที่สนับสนุนอุปถัมภ์ไปด้วยဘုရားမြတ်စွာသာသနာတော်ကြီးနဲ့ကြုံတွေ့တဲ့အခါမှာမိမိရဲ့ကိုယ်ရင်းသာသနာမြေဝအောင်ကိန်းဒီနီအောင်ဒါကျင့်ကြံကြအားထုတ်ရတယ်လို့ကိုယ်ဘာသာသနာလည်းတစ်ဖက်တစ်နာနေပြီးတော့ချီးညောက်ထောက်ပံ့လို့မိမိရဲ့သားသမီးများကိုရှင်သာမဏေဖြစ်ယဟန်ဖြစ်သာသနာတော်တွင်တွေ့ချီးညောက်ပြီးတော့ဒါရှင်မင်္ဂလာယံကံမင်္ဂလာပြုစုအားထုတ်ကြပါလေကံမိမိရဲ့အားရင်မဟုတ်ပေမဲ့လို့မိမိအနေနဲ့သာသနာတော်ကြီးနဲ့ဆွေမျိုးတော်ဆက်သွားအောင်သာသနာအမွေကိုခံယူသောအနေအားဖြင့်သာသနာပေါင်းမှာတရင်တို့နေတိုင်းတော်မူကြတဲ့ယန္တာငါများကိုတွေ့သီလကိုသမာဓိကိုပညာကိုဒီအာယုံပြုပြီးတော့တောက်ပတ်မှုလူရမှုပန်းမှုယူခြင်းဟာလည်းပဲသာသနာယူရမိပါတယ်။တော့မိမိအနေနဲ့ကလည်းသီလသာသနာတည်မြဲအောင်၅ပါးသီလတွေမကဘဲနဲ့၈ပါးသီလ၁၀ပါးသီလ229သီလမိမိနဲ့တင်ရောရာအစဉ်ပြေရာဒါစောင့်တည်ကြတဲ့ဘုရားအဲ့တော့၈ပါးသီလ၁၀ပါးသီလ229သီလကိုစောင့်ထွင်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာလည်းပဲစ
စာရတဖို့ဒီလာတရားတွေဒီမြဲဖို့ဖြူစင်ဖို့တိုးတက်ဖို့လောကီဒီလာကာလီမီလောကတရာဒီလာရရှိစေနိုင်မှုအတွက်တဖက်တနာနေပြီးတော့ထောက်ပံ့အားပေးချီးမြှောက်ခြင်းဟာလည်းပဲဒါသာသနာယူရမြပါတယ်เราเกิดในพระพุทธศาสนาเราต้องมาทำอะไรบ้างศาสพุทธศาสนาก็คือพุทธกับพระพุทธเจ้าศาสนาก็คือพระธรรมคำสั่งสอนพุทธศาสนาก็คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอนอะไรบ้างหลักใหญ่ๆก็คือศีลศาสนาสมาธิศาสนาปัญญาศาสนาพระพุทธเจ้าแสดงถึงเรื่องศีลธรรมเรื่องสมาธิก็เรื่องปัญญาก็พวกเราทั้งหลายก็ตอนนี้เราเป็นชาวพุทธเราก็พยายามให้มีศีลห้าที่บริสุทธิ์หมดจดมีโอกาสเมื่อไรเราก็พยายามรักษาศีล8ศีล10ศีล227อันนี้ก็เราบำเพ็ญศาสนาให้ศีลศาสนาเจริญขึ้นในจิตใจของตนในสันดานของตนก็ไม่ใช่เฉพาะสำหรับตัวเราเองเราก็ส่งเสริมผู้ที่บวชเป็นแม่ชีผู้ที่บวชเป็นสามเณรผู้ที่บวชเป็นพระสนับสนุนอัฐบริการถวายบาตรผ้าไตรจีวรถวายข้าวปลาอาหารน้ำปานะอย่างนี้เป็นต้นนั่นแหละอันนี้ก็คือส่งเสริมให้ผู้อยู่ในศาสนาให้มีศีลธรรมในศาสตร์บริสุทธิ์หมดจดให้ตั้งมั่นเจริญยิ่งขึ้นไปก็ดีสำหรับตัวเองดีสำหรับพระพุทธศาสนาไปด้วยในวันที่จะกลับมาเรียนสระธรรมาริตาธนาธรรมาริตาธนามิมิดีเนกาเลเวสีดีจีบุธรรมาริยาองตาตริปทานดีเนี่ยอายาโมตามเวเนพยาชิมุรมยาจิโหจารมาเดกรรมฐาน40เลยครับเด็กโยยาตบาวากูนลงทุนสินมีรถนี่ได้การจารอเสียยีเตมุจีเลมุชานามุนิยาจาบาเรพระเจ้าญาติเลยสิครับที่เรากรรมฐานอายุกูนลงทุนสินในได้การมาโลภะโทสะโมหะชิเดอภูดะเดอลังดะเตကိတမီရတရင်ကငြိမ်ပြီးတော့နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မိမိမှာစိတ်ရဲ့တည်ကြည်မှုငြိမ်ချမ်းမှုဝမ်းမြောက်မှုချမ်းသာမှုရကြတာပေါ့တရားမိမိရဲ့တဏ္ဍာမှာတမာရီအာရဏတရားကမ္မဋ္ဌာန်းတရားတစ်ပါးပါးကိုအမြဲတမ်းရှုမှတ်ဝမ်းမြောက်သင့်ပါလေကမိမိရဲ့ကိုယ်ရဲ့သာသနာမှာတမာရီသာသနာတရားရင့်ကြအောင်ပြုလုပ်အားထုတ်ခြင်းကြံကြိုးအားထုတ်ရတယ်လို့တဲ့တမာရီရင့်ကြအောင်ခြင်းကြံကြိုးအားထုတ်နေကြတဲ့ဒီလာရှင်များရှင်သာမဏေများယဟန်တော်များလည်းတကောပေါ့လေတရားချစ်ခင်ယောဂီတို့ဆရာပေါင်းတွေတမာရီကောင်းကောင်းရရှိအောင်စိတ်တည်ကြည်ရရှိအောင်ဆိုပြီးတော့တစ်ဖက်တစ်လမ်းကနေပြီးတော့ဒီစီလေးပါးကိုထောက်ပံ့ကူညီပေးခြင်းဟာလည်းပဲဒါကိုပါသာသနာပေါ့ထောက်ပံ့ရမည်ပါတယ်ခရယံทั้งหลายก็จะเฉพาะรักษาศีล5ศีล8ศีล10อย่างเดียวเราก็สนับสนุนผู้ที่มีโอกาสเข้าในบวชในพระพุทธศาสนาแม้แต่ไม่ได้เข้าในพระพุทธศาสนาจะมาปฏิบัติธรรมรักษาศีลแบบปฏิบัติธรรมก็ตามที่มาบวชเป็นสามเณรบวชเป็นพระเราก็ส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจที่สงบมีสมาธิดี
แล้วก็ส่งเสริมถวายข้าวปลาอาหารให้ความสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ได้มีสมาธิแก่กล้าขึ้นอันนี้ก็เป็นการที่เราบำเพ็ญพระพุทธศาสนาคือสมาธิศาสนาประการหนึ่งเหมือนกันนาตาลิยาใช้กาบาเลสรัตมาริดาวิญญาดาลนาวิญญาดาลนาสระกับมิเมนดงดามาที่อิสาลีบาเมตยากูဒီနိုင်ကြီးအကြောင်းဖြစ်တဲ့ဝိပဿနာပညာတွေရှိအောင်ဒါပွားများအားထုတ်ကြတာဖြစ်ပါတယ်။ပွားများအားထုတ်ကြတဲ့အတိုင်းအစဉ်တိုင်းလို့ဒီပါတော့ပညာတရားပါသမုဒိတရားပါဘယ်ဟာတော့ဖြစ်ပရမတ္ထတရားအမှန်တရားပါဆိုပြီးတော့ခွဲခြားပြီးတော့ဒီနိုင်ပါတယ်။အဲ့ဒါလိုဒီပြရနာမှာဒါယုတ်တရားနန္တရားဉာဏ်သာရှိပါလေဆိုတာယုတ်နာနှစ်ပါးကိုလည်းပိုင်းခြားပြီးတော့ဒီနိုင်တဲ့အဉာဏ်ပညာလေးရှိပါလေဒီယုတ်နာတရားနှစ်ပါးကလည်းပဲအကြောင်းကြောင့်အကျိုးဆက်နွယ်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်နေတာကိုလည်းသိရပါလေအမြဲတမ်းဒီယုတ်နာတရားနှစ်ပါးဟာဖြစ်ပေါ်လာလိုက်ကြောင့်တရားအာရုံစွာဖြစ်ပေါ်လာလိုက်ဘယ်ပြောင်းဆုံးသွားလိုက်ဒီလိုပဲတဆအမြဲတမ်းဖြစ်လိုက်ပြက်လိုက်ဖြစ်နေတာကိုလေဝိပဿနာတရားအားထုတ်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာကောင်းကောင်းသိမြင်နိုင်ပါတယ်ဒါဝိပဿနာပညာတွေပေါ့ဒီကနေ့တစ်ဆင့်တဖြည်းဖြည်းဉာဏ်ရည်ကျက်ပြီးတော့လောကီယတိပညာတွေဝိပဿနာဉာဏ်ပညာတွေပြည့်စုံသွားတဲ့အခါမှာလောကုတ္တရပညာဆိုတဲ့မဲ့ညာပူညာကိုလည်းမဲ့ပညာပူပညာကိုလည်းရရှိနိုင်ပါတယ်ရရှိအောင်လည်းအာလုံးတော်ရဂရမများနေပြီးတော့မိမိလက်အားရမြဝိပဿနာတရားကိုပွားများအားထုတ်ကြတာဖြစ်ပါတယ်အဲဒီဝိပဿနာတရားပွားများအားထုတ်ခြင်းဟာမိမိရဲ့နှလုံးသားမှာမိမိရဲ့တဏ္ဍာမှာပညာသာသနာတရားကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်ကမိမိအနေနဲ့ကဒါဒီပညာသာသနာနှလုံးသားမှာကိန်းနေအောင်ကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်ရမကဘယ်ပဲနဲ့သာသနာတော်တွင်မှာတရင်တော်ဒီထိုင်သာသနာပြုကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုပညာသာသနာအသိဉာဏ်ပညာတွေဝိပဿနာဉာဏ်တွေမဲ့ဉာဏ်ပူဉာဏ်တွေအစဉ်စဉ်ရရှိနိုင်ဖို့အတွက်ရရှိနိုင်ပါစေဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့မိမိတို့အနေနဲ့သင်္ကန်းတပိတ်ပရိခရာတွေကစက္ကတူရန်တို့သံခေဝေချူညာသာဖြာပြားတွေကိုစက္ကတူရန်တို့ဒီစီလေးပါးကိုမိမိတအားရမြပံမိုးကိုညီထောက်ပံ့လို့အဲ့ဒါကိုယ်ကသာသနာပေါ့ဒါယူစုရမိပါတယ်အဲ့ဒါလိုသာသနာပေါင်းမှာဝင်ရောက်ပြီးတော့ဒီတိုင်းကြတဲ့သီလရှင်တွေရှင်သာမဏေယဟန်တော်တော်များတွေကိုမိမိတို့အနေနဲ့ဒါသာသနာမိခင်သာသနာဖခင်နာသာသနာရဲ့ဆွေမျိုးတော်စအောင်မိမိတို့ကနေပြီးတော့ဒီတာမတော်ရှင်မြတ်တွေကိုပစ္စည်းလေးပါစက္ကတူရပြီးတော့ချင်းညောင်းခြင်းဟာလည်းပဲဒါပညာသာသနာကိုချင်းညောင်းရမိပါတယ်တဲ့။နောက်မိမိရဲ့အနေနဲ့ကလည်းဒီလသမာဓိပညာသာသနာတည်အောင်သာအာရမြကျင့်ကြံယူအားထုတ်လို့သာသနာတော်တို့မှာရှိနေကြတဲ့ဒီလရှင်တွေရှင်သာမဏေရဟန်းတော်များတွေအလည်းပဲဒီလိုဒီလသမာဓိပညာတွေစရတဲ့ဘုံတို့ပြီးတော့ရင့်တရေခြင်းပြီးတော့ခုနပြောခဲ့တဲ့လိုပေါ့လောကီဒီလလောကီသမာဓိလောကီပညာကနေပြီးတော့လောကုတ္တရာဒီလလောကုတ္တရာသမာဓိလောကုတ္တရာပညာအစဉ်ရအောင်မိမိတို့ပံ့ပိုးကူညီခြင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အလုံးတော်ရဂရမများမှာသာသနာရဲ့မိ
စဉ်ရင်တိုင်းဒါကုသိုလ်တရားတွေရရှိတယ်လို့မိမိကိုလည်းပဲဒီသီလသမာဓိပညာစတဲ့ဖို့ပို့တဲ့တော့အောင်ဒါတော့အပေးရအနေနဲ့ဒါပွားများအားထုတ်သွားနိုင်ဖို့အခြေအနေတွေရှိပါတယ်ကာယံทั้งหลายเราก็ได้ส่งเสริมแม่ชีสามเณรพระสงฆ์อยู่ในพระพุทธศาสนาก็สนับสนุนปัจจัยสี่ที่อยู่ที่อาศัยผ้าไตรจีวรข้าวปลาอาหารยารักษาโรคเราเป็นอุปถัมภ์เมื่อเราเป็นอุปถัมภ์ผู้ที่บวชในพระพุทธศาสนาก็ทำให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็มีศีลธรรมที่บริสุทธิ์มีสมาธิที่ดีมีปัญญาที่เจริญเข้าหน้ายิ่งขึ้นไปอันนี้ก็คือการที่เราบำเพ็ญพระพุทธศาสนาภายในกายตัวเองภายในจิตใจภายในหัวใจตัวเองและบำเพ็ญอุปถัมภ์พระพุทธศาสนานอกกายของเราก็คือผู้ที่มีโอกาสผู้ที่มีความสามารถอยู่ในพระพุทธศาสนารักษาศีลธรรมเจริญสมาธิและเจริญปัญญาเจริญยิ่งขึ้นไปอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเนมทั้งหลายที่ได้เกิดในพระพุทธศาสนาทำให้ศาสนาตั้งมั่นอยู่ในหัวใจของตนทำให้ศาสนาตั้งมั่นอยู่ในหัวใจผู้อื่นทำให้ศาสนาเผยแพร่ไปทั่วโลกจนถึงพันหมื่นปีอันนี้เราเกิดมาเป็นชาวพุทธเกิดในพระพุทธศาสนาอันนี้คุ้มค่าที่ได้เป็นชาวพุทธที่ได้ทำอย่างนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญกุศลทั้งหลายที่ย่อมทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์รักษาศีล8อุโบสถศีลรักษาศีล10รักษาศีล227ก็ทำให้ศีลสมาธิปัญญาตั้งมันอยู่ในหัวใจของตนแล้วก็สนับสนุนพระสงฆ์สามเณรแม่ชีผู้ปฏิบัติธรรมให้มีศีลสมาธิปัญญาเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยก็โดยอานุภาพเจตนาศรัทธาสติปัญญาของโยมทั้งหลายที่ได้บำรุงพระพุทธศาสนาอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาแล้วไปท่านทั้งหลายให้มีศีลสมาธิปัญญาตั้งมั่นแก่กล้าเจริญยิ่งขึ้นไปก็สุดท้ายก็ให้ท่านทั้งหลายให้พ้นจากความทุกข์ให้บรรลุบรมสุขพระนิพพานกันทุกท่านเถิดแกวิเวียนอนุนามหาသီလသမာဓိပညာတရားတွေကိန်းနေအောင်အမြဲတမ်းတတိထားပြီးတော့ပေါ်များအားထုတ်လိုပါတယ်။တို့အနေနဲ့အမှန်တမ်းရာခဲလာတဲ့လူဘဝလူလောကကြီးတွေရရှိပြီးတော့ကျမ်းမာရေးလည်းကောင်းနေတဲ့အချိန်တတိပညာလည်းရှိနေတဲ့အချိန်သာသနာကြီးကလည်းထွန်းကားနေတဲ့အချိန်အဲဒီအချိန်ကကာလမှာဘုရားမြတ်စွာဘုရားအဆုံးအမဩဝါဒဖြစ်တဲ့သီလသာသနာသမာဓိသာသနာပညာသာသနာမိမဲ့နှလုံးသားမှာကိန်းတည်နေအောင်ကျင့်ကြံကြိုးအားထုတ်နိုင်ကြပါစေမိမိရဲ့တဏ္ဍာမှာသီလသမာဓိပညာကိန်းတည်အောင်ကြိုးစားအားထုတ်ယုံနေမကသေးပဲနဲ့သာသနာတော်တွေမှာသာသနာတော်ကိုထောက်ဆောင်လုပ်ကြတဲ့သံဃာတော်ရှင်မြတ်ဒီကိုမိမိအနေနဲ့ဒါအာရမြတ်ပစ္စည်းတွေပါပြီးချီညောက်ထောက်ပါပြီးတော့သာသနာအမွေကိုခံယူကြတယ်သာသနာဆွေမျိုးတော်လုပ်ကြတယ်သာသနာရဲ့မိခင်သာသနာရဲ့ဘခင်ယာနဂယာမရှင်နဂရှင်မအဖြစ်နဲ့ခံယူကြတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မိမိတို့ရဲ့တဏ္ဍာမှာရှိနေကြတဲ့သီလသမာဓိပညာပြုစုအားထုတ်တာတဲ့ဒါနသီလဘာဝနာကုသိုလ်ကြောင့်သာသနာတော်မှာတွင်မှာတရင်လုံးနေနိုင်ကြတဲ့သံဃာတော်ရှင်မြတ်ဒီကိုမိမိကချီးမြှောက်ထောက်ပံ့ရတဲ့ကုသိုလ်ကစေရနာဖြာပြတို့ကြောင့်အာလုံးတော်ရဂရမများ
ရှင်မြောက်ထောက်ပံ့နိုင်ပြီးတော့မိမိရဲ့တဏ္ဍာမှာသီလဓမ္မဤပညာနဲ့စတဲ့ဘုံတိုးပြီးတော့နောက်ဆုံးမှာဒုက္ခအပေါင်းရဲ့ကိဉ္စရာအမှန်ချမ်းသာအစစ်ဖြစ်တဲ့အမြတ်ဆုံးချမ်းသာတာဏိဒုက္ခနိဗ္ဗာန်တချမ်းသာမြတ်ကိုယ်စီကိုယ်ငါရယူခံစားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်းต่อไปจะได้ขอนำรับพรกันนะปัญจศีลานิยายังปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะสาธุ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  วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ13Today is June 14th, 2013. So all of you come to practice meditation, this Chaiya meditation monastery, almost 1 week. When you practice meditation, we need to gain mental faculties, controlling powers. Firstly, you need to have this confidence about your practice. According to the Buddha's teaching, who practice the insight vipassana meditation, you will be able to purify your mind from greed, anger, delusion, and you can overcome sorrow, lamentations, and overcome physical suffering as well as mental sufferings. And you can gain insight knowledge, higher and higher. Finally, you can gain enlightenment, and you can experience the sensation of suffering, the supreme bliss of Nibbana. That's why you need to have confidence, it's the belief. That's the benefit of this practice. When you have strong confidence, will give rise to effort, diligence,
So we try to focus on our meditation objects as main objects or secondary objects. What kind of objects feel this present moment? Was it obvious? You just focus on that. So aiming here, just attention to this object. Use your right effort, start diligence. So after having confidence, this provides you to gain the right effort. When you get right effort, what kind of external objects appear to your eyes, ears, nose, tongue, body, and mind? You will be able to be aware of this. This mindfulness is very important to protect the internal enemies, greed, anger, and so on. It's because internal enemies. So lack of mindfulness. What you see, you hear, you smell, you taste, you touch, you think about. Some of this greed, anger, delusion, and so on will appear to your mind. So to protect, to prevent all these internal enemies, the closest enemies, you need to gain mindfulness. Be aware of every object, what appears your sixth sense basis. So try to be aware of every single object. You miss one object, and then one kind of this mental defilement will arise. So to purify your mind from this mental defilements, we need to practice to gain this mindfulness. When you gain mindfulness, when you focus your mind on your primary object or secondary object of meditation, you will be able to closely, precisely, just focus on this one single object of meditation. So when you be able to focus your mind closely, precisely, this object of meditation is no desire, evil, drowsiness, sloth and torpor, restlessness, remorse, doubt will arise. This means you will be able to eliminate the mental hindrances. Think about that for non-meditators. Almost so appears to you is the desire, sensual desire. You want this, you want that, you want to be someone and so on. The sensual desire. You want to see, you want to hear, you want to smell, you want to taste, you want to touch. So, because sensual desire almost arises whether you see, you hear, and so on. Sometimes you think about what you want, you're going to get it, and you worry about it. You feel sad about it, disappointed, and so on. This evil arises. Sometimes sloth and torpor, you feel drowsiness, drowsy, sleepy. So you will not be able to focus your mind on your meditation object. So sometimes your mind gets restless. Just the wonders. Think about the past, feel remorse about something
you doubt about something and so on. These mental hindrances will prohibit your spiritual development. You will not see the nature of mind and body. You will not gain even the small concentration. So when you be able to focus your mind on a single object of meditation closely, precisely, no room for mental hindrances to arise. When no mental hindrances your mind, you will see the nature of your mind and body. When we practice meditation, we should know just only mentality and physicality are only 5 aggregates just exist. Except this 5 aggregates, mind and matter, is nothing. It's nothing. So when you see the nature, for example, right now all of you hear what I'm talking about. Why you hear about that? Because you have your ear sensitivities. It's one kind of physicality, maturities. The song you hear, what I'm talking about is one kind of maturities. When these 2 objects come in context and ear consciousness arises, you hear that. So when we hear about something, the sound, or your ear sensitivity, we call rupa, matter, form. And you hear what I'm talking about, you know the meaning. This consciousness is one kind of aggregate, consciousness aggregate. When here, you have feeling, maybe pleasant feeling, maybe unpleasant feeling, maybe neutral feelings. Depend on you like or you don't like. So and so on, depend. So the feeling rises. This feeling we call this feeling aggregates. And you recognize what I'm talking about. This we call perception aggregates. Do be able to understand what I'm talking about? You just pay attention to your volition, this mental formation. Try to pay attention to what I'm talking about, we call mental formation. So the moment you hear just corporeality, feeling, perception, mental formation, and consciousness, these 5 aggregates appears together and disappear together. No man, no woman, no person, no soul get involved. So you have clear comprehension about the terms you hear, just only 5 aggregates. Briefly, just mentality and physicality. Physicality means matter, sound, or your ear sensitivity. The remaining feeling, perception, mental formation, and consciousness is the mentality. It's only mind and matter. Physicality and mentality arises. Why they arises? They have to cause everything in this world. They have to cause. No cause, no effect. So the cause because you have ear sensitivity. Even though you have ear sensitivity, it's no sound. If I don't say anything, you will not hear me.
So you hear my voice, this my song is the materiality as the cause. And then ear consciousness arises as effect. That's why just mind and body is interrelated as cause effect. And the arising and disappearing. So when I say something, one syllable, you hear the one syllable, and one syllable and one after another, so arising, disappearing. So you'll be able to hear that. This means every, this syllable, sentence, one by one, arising, disappearing. So you will see the nature of this materiality as impermanence. About your mind, you know one syllable, you know one sentence, and then this consciousness arising and disappearing. So both mind and body just arising and disappearing. This is called impermanence. Or what is was oppressed by this arising and disappearing? Because suffering, unsatisfactoriness, no one wants that. So when you hear about something, you cannot control on this situation. So dependence, cause, effect. It's no cause, no effect. So it's beyond our control. It's no substantialities. Think about that. When you hear about something, no substantiality. Just the nature of the mind and body arise and disappear. So when you practice meditation, you understand the phenomena of the mind and body. And then you have clear comprehension, right view, right understanding, right thought. So to gain this wisdom, right view, right understanding, right thought, we need to practice meditation. When you practice meditation, you can get rid of this wrong view, because we have the wrong view. We consider this body as I or as my. Really, it's not I, it's not my. Just mentality and physicality. So we need to understand the realities. That's why who would like to purify their mind from mental defilements, who would like to overcome sorrow and limitation, physical suffering as well as mental suffering, who would like to gain peace, happiness, to gain enlightenment, we need to develop our mental faculties, this controlling power, and such as confidence, right effort, mindfulness, concentration, and wisdom. So when you be able to possess this 5 kind of controlling power, mental faculties, you will be able to eliminate wrong view, doubt, just every moment of your noting, you're meditating. So from this momentary eliminate this mental defilement, improve your practice, you will be able to eliminate this wrong view and doubt, this temporary, longer than momentary, and try to develop, practice this inside vipassana meditation. Finally, you can get rid of this wrong view and doubt totally.
So our purpose, practicing meditation, here is to gain wisdom, to gain this right understanding, right thought, to be able to get it out, wrong view and doubt, which is the main cause of the suffering. It's not only this life. In this life, if you have wrong view, you think it's me, it's mine, it's I, and so on. So you attach to your body, you attach to your belonging, you attach to your environments, and this all is the cause of suffering. So when you gain the wisdom, right understanding, right thought, you will not attach to anything. You know this their nature. So every physicality and mentality just arising and is impermanent. So unsatisfactoriness, unsubstantiality, and uncontrollability, when you understand their characteristic, their true natures, what they really are, you will be happy in your life. What you come across in your daily life, whatever you see, you hear, you smell, you taste, you touch, think about, you can let it go. So if you practice meditation, finally you gain the highest vipassana knowledge and gain the enlightenment. You can get rid of this wrong and doubt. So you will not be able, you will not, after you die, you will not be reborn this unhappy state. So you have to be reborn again to a good existence. So full practice meditation is very useful in this present life and life after. So mainly, this present life is to be able to live rightly, wisely, blamelessly, happily, peacefully. So all of you try the best you can to develop this confidence, right effort, mindfulness, concentration, and wisdom. May all of you be able to overcome all kind of suffering, difficulty, and gain enlightenment in this life. Thank you for your attention. Buddham saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami. Dutiyampi buddham saranam gacchami. Today is June 15, 2013. All of you come to practice meditations. It's 1 week already. So our duty is to come to the temple every day to serve the monk, novice and nun and meditators. This means you gain a lot of great meritorious state. Have a chance to offer the holy monk, the holy man who practice meditation.
was mentioned about these four kinds of people in this world. So we should know ourselves. What categories we belong to among four kinds of people. So number one, if they have chance to listen to the Dhamma, the Buddha's teaching, the Buddha doctrine, maybe from the Buddha himself, or maybe from the Buddha holy disciple, just only one stanza, one gatha, a few sentences, and then they'll be able to attain Nibbana, gains enlightenment. This kind of person, the time of the Buddha, we can see, we can study on the Buddha's scripture. You will see it when the Buddha or the Buddha holy disciple say one stanza, one gatha, just a few sentences. The listeners, the audience, just gains enlightenment right away. But no chance in nowadays. Just the time of the Buddha only has the opportunities to gain enlightenment quickly. The second one is when the Buddha explained to give the Dhamma talk, teach the people. It's not only briefly, and a lot of explanation to understand what is the concept, what is the realities, what is the mentality, what is the physicality, how this mind and body interrelated. So explain about the characteristic of this mind and body. And then the listener, the audience, pay attention, listening to the Buddha's teaching, or maybe the Buddha holy disciples' teaching, and their mind free from mental defilement, their mind become calm, serene, concentrated, it's collected. And there's the Buddha. It's there about the Four Noble Truths. What is suffering? What is the cause of suffering? What is the cessation of suffering? And so is the way to lead to the cessation of suffering. And explain about just the Four Noble Truths. The audience, the listeners, they listen to the Dhamma talk, the teaching of the Buddha holy disciple, and they contemplate on their mind, their feeling, their sensation, their emotion, and then they understand the true nature of this mind and body just arising and disappearing as impermanence. Keep listening, contemplating on their body and their mind. Finally, they gain enlightenment. This kind of person just exists. It's the time of the Buddha.
It's not nowadays. Just think about nowadays we listen to Dhamma talk. Many teachers, many hours, many years. How come? Still doesn't gain any enlightenment, right? So, how different the temple of the Buddha and nowadays? So this kind of Matuka or this person listen to Dhamma talk in detail, the end of the teaching, the end of the Dhamma talk, and gain enlightenment. The third person is me study the Buddha's teaching. Especially we study about realities, what is us, mentality and physicality, what is the five aggregates, what is the internal versus external objects. What is the elements, 18 elements? What is the noble truth? What is the enlightenment factors? What is the noble eightfold path, and so on? We study about that. As we study, we gain knowledge by studying, listening, discussing. As we know, based on this knowledge, we put into practice. When you put into practice, and then you will see for yourself by practicing meditation, and then you will gain this experience, this insight knowledge. And then try to practice every day, keep practicing this meditation. It's one day we can fulfill our desire. We can reach to our destination, our ultimate goal, this enlightenment. This third kind of person, we are this third kind of person. So we need to study, just studying, listening, reading, it's not enough. We need to put in the practice to gain insight knowledge. So we experience for ourselves, and then we can gain enlightenment. Some may think about, we practice meditation for a long time, so we don't gain anything yet, but don't be disappointed. If the time coming, this your virtual perfection is fulfilled, and then you will gain enlightenment. This third kind of person, we still have a chance to gain enlightenment by studying and practicing this meditation. Fourth one, even though we interested about this meditation, try the best you can and practice every day the rest of your life. You may not gain enlightenment in this life. What is the reason? When rebirth consciousness takes place, our rebirth consciousness or linking consciousness is accompanied with the wisdom. It's good seed. As that person be able to gain enlightenment.
not only extreme entry, you can become arhat. So if your linking consciousness or rebirth consciousness is not accompanied with wisdom, even though you practice meditation the rest of your life, you will not gain any enlightenment this life. But don't be disappointed. Keep practice. So in next life for sure, you will gain enlightenment. So nowadays you can see this four kind of person, just listening the one stanza, one gatha, few sentences, you're gonna gain enlightenment. Just listen to Dhamma talk. 1 hour, 2 hours, you're gonna gain any enlightenment. And number 3, so you study and practice, you'll be able to gain enlightenment. Number 4, depend on the linking consciousness. It's not accompanied with the wisdom, you will not gain enlightenment in this present life, but in the future life for sure can gain enlightenment. So think about it. All of us is number 3. What we need to study, learn, and practice, put into practice. You think that, oh, I press for a long term, I not reach to my goal. So as all you know, the good thing you cannot get it easily. It's precious gem you cannot get easily. This the path knowledge, fruition knowledge, magga jnana, phala jnana, because supramundane wisdom is the most precious treasure, the most precious gem, so you cannot get it easily. But it's not beyond your reach. If you have the earnest effort, mindfulness, and wisdom, you can reach to your destination, you can reach to your goal. So all of you think about it. This precious treasure, supramundane knowledge, is just, we cannot get it easily. It's not normal gem, it's not normal treasure. In this world, maybe you have millions of dollars. You have a lot of gem, ruby, jade, diamond, and so on. All this jewelry, this gem, this treasure cannot prevent you from falling down to the mystery state. No grandees cannot protect you, cannot prevent you to falling down abaya bhumi, miserable state. But it is the most precious treasure, supramundane knowledge. The path knowledge and the fruition knowledge can prevent you from falling down to mystery state. So who gains enlightenment? Who gains the supramundane knowledge? After you die, you will not be reborn as unhappy state. That's why the most precious treasure, we have the golden opportunity to study the Buddha's teaching and put into practice this to overcome this all kind of suffering. So may all of you use your ardent effort, mindfulness, wisdom, and be able to
close the door of miserable state, abaya bhumi. May all of you be able to experience this ultimate peacefulness, nibbana, in this life. Thank you for your attention.